Biaha mas un feliz mainta na comunidad di Aruba. En berdad ta asina manera cu mi ta kere zowel ami y señor Eman a comparti cu bosonan y cu comunidad cu nos tabata tin reunionnan planifica cerca gobernador di Aruba y esaki tabata e prome intencion di e prome reunion aki ta pa nos por duna gobernador ampliamente un bista di e desaroyonan andando den e ultimo simannan, ultimo ya luna y nos a wak cu en berdad e proceso ta tuma su tempo y esey ta loke nos a bin ta comparti tambe ultimamente. Nos sa cu pueblo ta en espera y kier sa kico ta e siguiente stapnan pa cu locual cu ta e maneho y gobernacion di nos pais. Nos tin cu tene cuenta tambe cu despues cu a pasa un ley na pa locual cu ta e screening y e proceso di formacion di gobierno esey tambe a tuma su tempo y e lo bay sigui tuma tempo den e siguiente procesonan cu nos ta bay encamina. Lo mas importante awemente mi ta kere ta pa nos comparti y mi ta kere señor Eman tambe lo duna di su banda ta cu e partidonan a yega na un base, un base di acuerdo unda cu e puntonan di salida cu nos a yega na dje ta suficiente pa nos bisa cu tin posibilidad y nos ta wak e e posibilidad pa nos ta un coalicion. E realidad ta cu bo ta hiba diferente dialogo, negociacion, discusion di kico ta e mas e dominionan mas importante na e momento aki y con bo lo kier bay reparti esakinan y e cantidad di personanan tambe cu lo mester maneha e pais den e siguiente gabinete. Nos por comparti bij deze cu nos a acorda cu e siguiente gabinete lo tin shete minister y nos a acorda tambe ya nos a cuminsa papia di e dominio y reparticion di esakinan y esey mi ta kere den un volgende fase nos ta bay comparti e detayesnan di esaki. Pero locual cu ta mas importante ta e base di tog confiansa cu e proceso aki a trece pa cada nos como partido. Nos ta bisa nos tin un base pa nos por traha cu otro. Aruba tin hopi reto su dilanti, pero mi ta kere Aruba tin hopi oportunidad tambe. Anto a yega momento pa Aruba conoce un gabinete cu ta bay enfoca ariba e di dos. Pa hopi aña nos a wak retonan ta bin y hopi biaha nos a lubida cu e comunidad aki mester wordo inspira di nobo y esaki tambe ta bay refleha den e gabinete aki. Realidad ta cu nos a bin tambe cu pensamentonan diferente, nos a bin cu pensamentonan moderno den reparticion tambe, pero esakinan ora cu ta e momento debido nos lo bay comparti, pero sigur mi ta kere e base cu tin e momento aki pa nos bay atende primordialmente cu e situacion cu Hulanda, e situacion financiero y e oportunidadnan cu tin. Ta na e momento aki lidera nos pensamento, pero tambe e ciudadano na e momento aki cu tin mester di un ahuste y un alivio. Manera nos a bisa den nos tur dos puntonan di salida como partido, nos a papia hopi bes di empodera nos ciudadanonan. Nos sa cu na e momento aki e situacion no ta facil, pero nos tin cu bay busca e oportunidadnan y cambia e forma cu nos ta atende cu e maneho dje pais aki. Vooral financieramente duna atencion un rato na e comunidad, na e hende local. Nos a bisa hopi bes e desaroyo economico a tuma over na nos pais, nos a enfoca grandemente riba esaki, nos a lubida un tiki riba e pueblo y awor aki nan esey ta e punto di salida pa un siguiente gabinete. Dus e boso promesa di campaña, shete minister tanto di Partido Futuro y avp ta wordo cumpli na boso votadornan y na e pueblo di Aruba e ora di e caso aki. Korektamente. No tin kambio manera e lista fantasia ku ta koriendo rònt manera mi a punta señora Cruz awor e ora. No, manera mi a bisa un rato pasá, nos a yega na otro i nos a akordá ku manera eigenlijk institutonan tambe a duna konseho, no, ku ta yega momento ku nos mester kuminsá shift, no, nos tin ku awor aki nan ahustá lokual ku nos a bin ta hasi pa hopi aña i mi ta kere esaki ta un stap grandi unda ku nos ta bisa no, bèrdat e responsabilidat ta bira mas grandi pa e minister. Pero cu e capacidad y sigur na Aruba nos tin capacidad suficiente pa asisti esnan cu ta bay tuma e responsabilidad aki, nos ta bay por maneha Aruba, mi ta kere, cu e cantidad di minister aki debido. Kico na Hulanda cu lo bay garantisa aki pa futuro of pa Nos, manera cu mi a bisa un rato pasa, na e momento aki nos a papia over di e dominionan, e onderwerpennan di ministerionan, locual cu ta e personahenan cu ta bay carga esakinan, esey lo bin den un. Den otro fase. Den cuanto dia mas o menos? Den cuanto dia? Bon, nos tin mas reunionnan pa hiba tambe cu gobernador, pero si adelanta na esey nos por comparti e informacion cu comunidad mas cu claro nos ta bay haci esey. Nos nos ta agradeci na boso tambe pa pa hiba of carga E topico aki asina bibo den comunidad sobre Aruba mester keda wordo informa di kico ta sosodiendo. E comprension tambe nos ta pidi mas cu claro, manera nos a bisa, mi ta ya recorda y mi ta kere señor Eman tambe lo comparti esaki, tin un fase siguiente na e momento aki cu ta bay tin screeningnan cu mester bolbe tuma lugar, nos no sa cuanto siman e ta bay tarda pasobra e ta un ley nobo. E ta un ley cu no tawata tin den ningun otro formacion di gobierno. Ke men awo si tine y no ta den nos man, e instancianan cu mester hacié lo bay tuma nan tempo. Como formateur mes nos no a verwacht cu e lo dura asina largo. Dus en todo caso nos por si comparti tambe cu den e siman benidero ya caba nos ta bay cuminsa sinta si cu stakeholdersnan na mesa y nos lo ta trahando intensivo ariba locual cu ta e siguiente stap vooral di e programa di e gobernacion cu eigenlijk ya caba nos a acorda pero claro nos kier presente den un bunita manera pa comunidad y den tur transparencia. So, escogencia cu nos a haci awor akinan di con nos lo kier reparti un gabinete mester refleha bek tambe den e accionnan cu nos ta bay tuma na e momento aki como gabinete. Señor Eman, danki, danki señora Elin Cruz. Señora Eman por para un tiki mas met mi. Señor Eman, hopi speculacion cu bo persona ta, sorry, bin un tiki mas met mi. Hopi malcriá, bo ke tur e miho carteranan y p'esey e proceso ke a tarda. Señor Eman tin un contesta pa tur e Spekulashon aki riba media sosial? Tabatin hopi spekulashon en bèrdat, pero mi ta kere ku manera ku Rafaelin Cruz a splika, laga nos kuminsá ku felisit'é, no? Bo sa ke la hasi aña awe, no? E si, di tur di tur dos banda nos ta tende komunidat ta spekulá si ta Futuro ta pidi hopi òf ta avp ta pidi hopi. Mi ta kere ku lokual nos a hasi Ta cana un proceso cu nos tin e siguransa cu di tur dos partido e temanan cu nan ta considera hopi hopi importante pa locual ta nan programa di gobernacion, locual ta nan pensamentonan por haya un refleho tambe den e reparticion di cartera y nos a inverti hopi tempo den esaki pa nos tin un base di confiansa hopi fuerte pa tur hende cu drenta den e gobernacion aki. Ku e sosten di nan partidonan, ku un animo hopi hopi grandi pa traha, pasobra nan ta rekonosé nan mes den e forma ku a hasi e repartishon aki. I esei mi ta kontentu ku nos a hasi esaki den e forma ku nos a hasié, pasobra el a krea un base di konfiansa hopi hopi grandi pa nos por kontinuá awo ku e siguiente fase ku ta buska e kandidatonan i tambe pa konsolidá e programa di gobernashon. Ku hopi di e temanan nos a repasá tambe durante di e proseso di papia riba karteranan. Bo ta wak kiko pa kada partido ta pisa komo puntonan di prioridat i esei a hasi ku nos ta hopi leu na e momentonan aki di por sinti otro, di por tin konfiansa, di por bai traha ku otro pa nos por logra un gabinete di koalishon ku ta yega su final. Señor Eman, e reparticion di cartera den partido avp lo bay usa experiencia of lo bay usa cantidad di voto? No, nos no yega ni n'esey ainda. Esey ta un proceso interno di partido. Manera mi bisa, mesco ora cu bo traha un lista, semper e parti ey tambe tin su retonan cune. Pero den partido avp, y mescos mi ta kere den futuro, tin un sentimiento hopi importante cu ta momento pa Aruba haña un gobierno. Tin un pobresa grandi den nos comunidad. E perdida di poder di compra tabata enorme e ultimo shete añanan. Aruba ta anhela un direccion cu ta bay tene cuenta cu e dolornan cu ta bibando. Nos ta mira decisionnan cu gobierno ta tumando na e momentonan aki tambe no ta yudando e proceso ey. Nos ta haña hopi importante pa e gobierno nobo aki sinta rapidamente pasobra esey lo cambia direccion di enfasis manera cu Gerlin a bisa tambe caminda cu nos no ta wak e crecemento economico so, pero con nos ta reparti e crecemento economico pa e yega den cada hogar na Aruba, locual ta haci hopi falta na e momentonan aki y esey lo ta un contribucion hopi grandi di e gobierno di avp cu futuro, ta e cambio di e mindset ey, un forma diferente di wak economia di Aruba, no solamente cifranan di crecemento den turismo, economia, pero con e ta yega na e ciudadanonan y nos pensionadonan, esnan di menos recurso, esnan riba salario minimo, nos ta sinti cu e comunidad den espera di un mehoracion pa e gruponan specifico aki hopi rapido y den esey futuro cu avp sigur ta haña otro. Por ultimo e tema di. Cuanto tempo ta premira? I awor aki incluyendo screening cu na maart level nos por tin algo cla. E fecha cu mi por duna boso concreto na e momento aki ta cu dia 18 nos ta bin bek Gouverneur pa nos duna atrobe un adelanto con leu nos ta yega y desde djaluna bosonan ta bay haña tambe programa di e formateurnan caminda cu nos lo ta den consulta cu e gremionan den nos comunidad. Dus ta bay tin hopi mas informacion cu tabata tin te na e momentonan aki pa prensa tambe sa. E fecha pa nos tin e siguiente momento di midi lo ta dia 18, anto e ora ei dia 18 por ta nos por duna boso e siguiente fecha. Pero esaki ta esun ku nos por midi atrobe kon leu nos ta yega dia 18. Esei ta un poko prematuro pasobra kada partido tin ku bai ainda den e parti final aki di e pa loke ta kartera. Tin bes e ta algo hopi spesifiko, bo kier pa gobernador ta informa prome riba e direkshon, esei ta lokual señor Gerlin Cruz i ami a hasi. I awor nos ta tambe den e proseso pa e siguiente etapa i nos ta haña importante pa bosonan keda informá, dus nos lo tin boso informá. Señor Eman, señor. Sí, sinku, shete e ta. Señor Eman, lo bai, lo sinti ku lo bai tin un frakshon, lo bai tin un infrakshon una bes ku bai kuminsá repartí e karteranan den partido avp? Lo tin un, semper na momento di si ta minister, parlamentario, Number riba un lista, semper tin situacionnan caminda cu bo tin cu sinta wak kico ta e prioridadnan n'e momentonan aki pa locual ta trata e personalidadnan, cua ta e funcionnan cu cada hende por bay contribui. Pero mi tin bon confiansa cu nos ta sali bon for di dje, ambos partido. Mi por comprende cu ya caba tin nombernan pa locual cu ta trata carteranan den partido avp, esey ta corecto? No, no. Nos no menciona nomber ainda, pa nos ta importante cu nos a yega prome na algo, pasobra si bo bay sinta, manera ta bisa, corta un bolo cu no t'ey ainda, e no tin sentido. Ke men, si. A caba di menciona cu ta kier forma gobierno liher, pero na e mes momento kier tuma tempo pa por eigenlijk alinea completamente. A pone un deadline Pa yega na un kabinete anto presentele. Sin un fecha, pero den palabranan mas lihe posibel. Con e gabinete su nomber lo ta? Nos no papia riba esei ainda, pero pa manera mi a bisa den entrevista anterior, pa nos e temanan ei ta esun di menos importancia. Importante ta kiko ta e vision, kiko ta e programa ku nos ke kumpli kunele i kon.